Gülhabbe Köylerde kanalı takipçilerine kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun. Evet sevgili dostlar, Çeşme'ye bağlı Şifne yolundan gelirken Reisdere'ye giriş yaptık. Hemen giriş yaptığımız alanda sağ kolda mahallenin lisesi mevcut arkadaşlar. Solumuzda 3-4 katlı evler. Evet. Muhtemelen bu alan yeni kurulmuş gibi görünüyor. Şurada cami var. Evet, hemen sağımızda büyük bir cami yapılmış. Yeni yapıldı belli. Yeni yapıldığı çok belli. Evet, asıl merkezine doğru şu an ilerliyoruz. Solumuzda çok büyük binalar, yani 3-4 katlı binalar, belli ki yeni yapılmış. Site. Evet, siteler sağlı sollu, genellikle sitelerden geçiyoruz. Bu alan yeni kurulmuş evet arkadaşlar. Biz asıl yerleşim yerine doğru, yani ilk yerleşim yerlerine doğru ilerliyoruz. İlerlerken büyük marketlerden geçiyoruz. Çünkü burası çok geniş alana oturtulmuş. Evet, yeni kurulmakla beraber çok geniş alana oturtulmuş bir alan, Bir köy, bir mahalle. evet, bir bölge diyelim. Yine Reisdere'ye bağlı olduğunu söylüyor vatandaş. Bu bölgenin de bu yolun bizi merkezi noktaya götüreceğini söylediler. Ne kadar mesafedir? Yolumuz ne kadar mesafe bilmiyorum tabii ki. Gördüğünüz gibi şu anda da mevcut süreçte yapılmakta olan siteler var. Bu bölgenin tamamıyla sitelerden oluştuğunu söylemiştik. Evet arkadaşlar, yukarıki yoldan geldiğinizde villaların olduğu yerler idi. Şimdi arı yollarına giriyoruz. Yani asıl yerleşik halkın olduğu yerler. Yeni düzenlenen ya da yeni yapılmakta olan evleri de görüyoruz peyderpey tabii ki. Evet arkadaşlar, sağlı sollu kafelerin olduğu alanlardayız. Eczane var, bakkal var. Alışveriş yerlerinin olduğu, yoğunsal olduğu çarşıdayız şu anda. Evet, biz hemen sola dönüyoruz ve biraz içlere doğru ilerliyoruz. En eski kurulan yerler buraları arkadaşlar. Evet, buraları da oldukça yoğun yerler. Çok kalabalık olan yerler. Aracımızı park edecek yer arıyoruz arkadaşlar. Bulduğumuzdan park edip çekime devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, aracımızı park ettik. Hemen yola çıktık.
Evet, burası oldukça işlek bir cadde ve biz değerli muhtarımla telefonlaştık. Biraz daha aşağıda kaldı onun yeri. Biz aşağı doğru ineceğiz. O yukarıya doğru çıkacak. Buluşacağız elbette. Evet, sağımızda bir kahve var. Kahve ya da kafe. Şu an sıcak saatler. Ve evet, taş ev onarılmış ya da taş bina diyelim, onarılmış iş yeri olarak kullanılıyor. Üst katı nedir bilmiyorum tabii ki de, aşağısı iş yeri olarak kullanılıyor. Hemen sağımızda eski bir bina. Ama çok güzel. Eski yapılar. En çok sevdiğimiz yerler diyebiliriz. Ve şöyle çok hoş alanlar arkadaşlar. İçeride evler var tabii ki. Son derece işlek bir alandayız. Evet, içlere doğru yine evler var tabii ki. Burası en eski yerleşik halkın genel olarak yaşadığı yerler. Tabii ki binalar onarıldı pek çoğu. Kimisi işletme olarak, kimisi yine ev olarak kullanılmaya devam ediyor. Burası sanıyorum en eski cami. Tabii ki sokak aralarına da biraz gireceğiz. Tamamıyla ana caddede gezmeyeceğiz ama değerli muhtarımla burada görüşeceğiz. Öncelikle kendisinden bilgiler alacağız. Hacı Faik Acar Camii. Evet, burası çok da eski değil. 1991'de yapılmış. Böyle sağlı sollu evlerin olduğu yerlerden geçiyoruz. Ana caddesi. En geniş alanı burası arkadaşlar. Büyük mağazaların olduğu yerler. Evet arkadaşlar, bazen hanımefendiler oluyor muhtar, bazen böyle genç kardeşlerimiz muhtar oluyor ve yine burada da reislerinde muhtarı çok genç bir kardeşimiz. İsim nedir? Tayfun Kıran. Tayfun kardeşim bu bölgenin muhtarı. Aynen. Çok teşekkür ediyoruz. Telefon ettiğimizde güler yüzüyle karşıladı. Hemen bilgilendirme yaparım dedi. Şimdi birlikte başka bir alana gidiyoruz. Orada sohbetimize devam edeceğiz. Ancak bir şey söyledi kardeşim biz beraber sohbet ederken. Ne dediniz? Bu bölgenin halkı Eski yerli halkı zaten asıl göçmen. yerli halkı. Aynen. Evet. Göçmen olarak Arnavutluk'tan, ne bileyim, Yunanistan'dan göç eden insanlar çoğunlukta. Daha sonra da göç Türkiye'den, aldı tabii ki. çeşitli yerlerinden gelen halklar da var. Kozmopolit bir yapıya Aynen dönüştü. öyle. Ama asıl halkı göçmen diyoruz. Göçmen. Evet, şimdi biz tekrar sohbet edeceğimiz asıl alana gidelim. Hemen yanımızda da Kur'an kursu var arkadaşlar. Evet, bu cadde en işlek caddesi ve her yere gidiyor değil mi muhtarım buradan? Aynen. Alaçatı'ya, Çeşme'ye, Alaçatı, Çeşme, birçok alana, Mahallesi, oraya da. evet, birçok alana gittiği için bu cadde son derece işlek ve çarşısının en yoğun olduğu alandayız arkadaşlar. Burada kafeler, marketler ve restoranların olduğu bir alan. Şu anda
kahvehanesine gidiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Geldik, burada Kaya'nın yeri. Kahvehane. Bu bölgenin kahvehanesi. Değerli muhtarım dedi ki ben bilgi aktarımı yaparım ama çok daha detaylı bilgiyi burada olan abilerim var. Onlardan alalım dedi. Dolayısıyla geldik buraya. Evet, isim nedir? Aliço. Aliço. Aynen. Asıl isim nedir peki? Ali Rıza Ayhan. Ali Rıza. Ha. Ama Aliço diye adlan. Evet, doğru. İsim nedir? Siz de Ali. Benim. Salih. Ha, sizin de Salih diyecektim. 2 tane Ali var burada. Evet, bize ne anlatabilirsiniz? Salih Usta, ben vereyim arabaya şey. Ha. Bize bu bölgeyle ilgili neler anlatabilirsiniz? Ne bakımdan, hangi böyle şeyden ne istiyorsunuz yani? Ya buranın siz eski yaşadığınız dönemdeki geçim kaynakları neydi? Şimdi değişti tabii ki. İlk önce burada tarım ve hayvancılık vardı. Ha. Buranın anasonu meşhurdu. Hmm. Dünyanın en iyi anasonu yetişiyordu burada. Amerika'daki rakılar bile reislere anasonu diyordu. Ha. O kadar güzel yani, deniz iki taraftan deniz olduğu için Denizli'de de anason vardı ama buranın anasonu çok farklıydı. Ha. Tütün vardı, bağ vardı. Denizin havası çok etkili oluyor değil mi? Tabii. Tabii. Burada hiç tuz filan istemiyor, hayvanlar olsun, bitkiler olsun. Mesela burada narinciye bir limon kestin mi mutfak limon kokuyor. Evet. Dışarıdan aldığımız zaman bir şey ifade etmiyor. O Havanın lezzeti vermiyor. Havasından her şey güzel. Mesela hayvanlar, burada kestiğin hayvanın eti farklı. Uşağı, Manisa'dan bile alsan farklı bizim damak tadımıza göre. Neden? Havasından. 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 Evet. Deniz havası var. Deniz havası var. Ormanlarımız da keşke yanmasa. Onun da havası, etkisi çok daha güzel olur. Değil mi? Bunlar bizi üzüyor önce tabii ki. inşaatlarda çalışıyordum. Evet. Ilıca Yıldızburnu diye bir mevki var deniz kenarında. Ha. Orada çalışıyorduk. Ankara'dan bir profesör bayan geldi. Nefes alıyor. Biz de öğlen yemeğini yiyoruz. Evet. Yalnız denizini söylüyorlar Çeşme'nin dedi. Yanlış yapıyorlar. Esas havası dedi. Kaç sene önce. Bundan 30 sene önce söylemiş. Tabii tabii. Hakikaten öyleymiş. Biz devamlı burada olduğumuz için tam farkına varmıyoruz ama benim çocuklar devlet memuru olduğu için doğuya gittik her tarafına Türkiye'nin. Buradan Urla'yı geçtin mi hava değişiyor. Seferihisar'ı geçtin mi hava değişiyor. Buranın havası daha güzel diyorsun. Tam Bak pırıl yaşamak pırıl için. esiyor mesela. Git bak. Onun için demek ki hemen caddenin yukarı tarafında çok fazla Villalar. villalar var. Yapılmış ve yapılmakta olan. Vallahi bizi onlar rahatsız etti aslında. Eyvah. Köyken Evet. biz rahat yaşıyorduk. Şimdi oradan bu yana geçmek için sağa sola bakıyorsun, arabalar bilmem neler. Komşuyu tanımazsın. Evet. Şimdi benim evime hemen Şok'un yanında camiye gidiyordum. Orada inşaat vardı. Kolay gelsin dedim işçilere orada. Birkaç adım yürüdükten sonra bu yerli dedi. Benim kafama takıldı. Ha. Gelen geçen selam bile vermiyor. Kolay gelsin demiyor ama biz halk arasında yani öyle yetişmişiz ki selamsız geçemiyoruz. Şimdi gittiğimiz köylerde böyle şikayetlerle çok karşılaşıyoruz ne Maalesef yazık öyle. ki. Keşke herkes gittiği yere uyum sağlasa, oranın yapısını bozmasa, değil mi? Beğenip gittiysen, o ortamı beğenip gittiysen ortama uymalısın diye düşünüyorum, öyle değil mi? Şimdi burası çok göç aldı. Evet. Bazıları iyi uyum sağladı, uydu. Bizim örf adetlere, bilmem nelere, Evet. saygıda, sevgide. Ama bazı yörelerin insana uymadı. Burada doğdu, büyüdü, gene olmuyor. Anladım. Yani sonradan gelenlerle çok fazla uzlaşamıyoruz diyorsunuz. Yani bir bölümü aynı bizim gibi.
Göçmenler çok iyidir. Ben Avrupalı Gerçekten. diyorum. Onlar farklı. Hani ben Avrupa ile özdeşleştirmiyorum. Çok insan yürekliler. Biz Ama şimdi göçmenlerin içerisinde büyüdük. temel çok önemli, temel. Değil mi? Biz seviyoruz güzel insanlar ama demek ki size de üzmüşler. Peki bu bölgede şey var mı? Sağlık ocağı var mı muhtarım? Maalesef yok. Neden yok? Bu kadar geniş kapsamlı bir alan. Ya daha yeni zaten gelişmeye başladık Salih abi. Bir Çeşme 5-10 sağlık sene ocağı bir oluyor. şey beceremiyor. Reislere de olsa ne olur? Öyle mi? Yani sağlık var mı? Ama onun için Akıllı çalışmalarımız telefon var. var mı herkeste? Şimdi soruyorsun birine telefon numarasını bilmiyor. O randevuyu alabilir mi? Benim kızım sağlıkçı 35 senelik. Evet. Sağlığı içinde olduğum için onu da az çok şey yapıyoruz. Herkes randevu alabilir mi? İptal edebilir mi? Yani bu olmaz. Evet, bu randevulu sistem herkes için iyi olmadı. Doğru söylüyorsunuz. Onu Herkes iptal randevu etmesen alamıyor. bir ay randevu alamazsın. Tamam çocuğu aldı randevu. Nasıl vatandaş iptal edecek? Çay alırız. Çay alalım. Peki muhtarım buranın Reisdere ismi nereden geliyor? Değişik Bu geldi. dereden. Dere var burada. Komple Hemen burada. arkamızda ama akmıyor Burası artık. dere. Devamlı akardı aslında. Eskiden. Çok yağmur yağardı. Dereden o yana geçemiyordu bizim çocukluğumuzdan. Şimdi yağmur da yağmıyor. İnsanlar değişince havalar, iklim de değişti. Çünkü ağaçlar gitti. Benim çocukluğumda ben de Yeşilova tarafında çam dibinde oturuyorduk. Orada bizim şu an oturduğumuz yer zaten ağaçlıktı. Yazın bile yağmur yağardı. Tabii. Şimdi kışın doğru dürüst yağmıyor. Neden? Birçoğu kesildi, yok edildi. Kesilip yok edilmeyen de yapılıyor, yanıyor. Yazık, insan üzülüyor. Evet arkadaşlar, hemen kahvende bizim arkamızda, dibimizde dere dedikleri yer ama maalesef kuru. İşte o dereden kaynaklı Reisdere adını aldı, öyle mi? Okul var mı burada? Okul var. Aynen. Şimdi okul Liseye kadar var mı? İlk orta lise. TOKİ yapıldıktan sonra ortaokul lisede açıldı. Hah, liseye gelirken şeyden gördük, Şifne'den giriş yaptık biz. Orada gördük. hemen sağda okul. Sadece ilkokul vardı normalde, değil Aynen mi? öyle. İlkokulumuz vardı. Bu halen daha köyün içindeki okulumuz devam ediyor. Çok güzel. Dediğimiz gibi yani TOKİ olduktan sonra TOKİ evleri, ondan sonra ortaokul, lisede açıldı köyümüz. Çok geniş alana oturtulmuş ama açık söyleyeyim, hani yeni binaları yapanlar da bana kırılmasınlar ama bana en sıcak gelen yer her köyün ilk yerleşim yeridir. Her zaman. İnsanı, ortamı ayrı bir sıcak, ayrı bir sevgi dolu geliyor bana. O yüzden özellikle çekim yapacağımız zaman böyle alanları çekmeye çalışıyoruz. Buradaki sıcaklığı yansıtmaya çalışıyoruz. maalesef öyle de sistem de bozuk. Eski yerleşim yerine %100 verdiler imarı. Evet. Öyle olunca adamlar ona göre şey yaptılar. Ayakkabılar dışarıda kalıyor. Yani her şeyi metrekaresini değerlendirmek için Bahçeler Bahçeler- sıfırlandı dediniz. gitti. Anladım. Peki bir şey soracağım. Şimdi herkesin kendi özel aracı yok. Buradan gidip gelmek için sağa sola otobüs var mı ya da dolmuş? Minibüs var, devamlı Nereye çalışıyor. işliyor? Iğdır'a kadar devam ediyor. Iğdır, Çeşme, öyle mi? Evet, Alaçatı, Çeşme, o çalışıyor, devamlı sık çalışıyor. Çünkü Çeşme'nin 3. büyük mahallesi burası. Burası değil mi Reisdere? Evet, 3. büyük mahallesi. Evet. Oldukça gelişmiş. Evet. Nüfusu oldukça fazla değil mi? Ve her Aynen tarafa ulaşım daha kolay Reisdere'den. Çeşme'ye de rahat gidiyor, İzmir'e de rahat gidiyor. Her tarafa dağınık. Yani Çeşme gibi tek yol. Çeşme'ye girdin mi aynı yoldan dönmen lazım. Başka yok. Buradan Ama bu her tarafa gidebilirsin. her tarafa, evet. Germiyan'dan buraya giriş var. Her yere var. Değil mi? Her yerden, Evet. Şifne'den var. Evet. Buradan Alaçatı'ya ne kadar? Kaç kilometre? 5 kilometre. 5, Germiyan'a da 5 kilometre. Yıldır 12 Ortada kilometre. Ildır 12 kilometre. Tabii o daha geride kaldı. Çeşme'ye ne kadardı?
Buradan 10 kilometre. Çok fazla değil. Değil. Aynen öyle. Güzel yere oturtulmuş. Gerçekten ortamı da çok güzel. Sizler de çok güzelsiniz. Çok güzel Bir insanlarsınız. şey içmediniz, hep konuştuk. İçeceğiz. Birer çay içeceğiz. Evet, ilgi ve alakanıza verdiğiniz bilgilere çok teşekkür ediyoruz. Değerli zamanınızı bizim için ayırdınız. Çok sağ olun. Sağ olun. Evet, kahveden çıkıyoruz. Çok güzel bir alan gördüm. Şu görüntü çok güzel. Evet, şimdi Reisdere'ye adını veren o daha önce akarı çok olan dere burası. Kahve burası. Hemen dibi o akarı olmayan dere. Daha önce karşıdan karşıya bile geçemezdik diyorlar. Derenin akarından kaynaklı. Ama ne yazık ki şu anda akarı yok. Kurumuş bir dere. Evet, şu tarafa doğru yine mütemadiyen taş evler var arkadaşlar. Burada. Evet, yine solumuz akarı olmayan ne yazık ki o dere. Sağımızda evler. Taş evler değil mi? Aynen doğrudur. Taş evler. Bunlar aslında tek katlıydı da üstüne sonradan ev mi yapıldı? Öyle bir görüntü var. Taş evler. Buralar zaten mandalin bahçesiydi. Eskiden mandalin bahçesiydi. Mandalin bahçesiydi. Onlar işte gelişmekte olduğumuz için ondan büyük olsun hepsi söküldü. Evet. Yeni evlerimiz inşa ediliyor. Burası site mi oluyor aslında? Yoksa bireysel mi? Bireysel. Bireysel evler, birbirine benzeyen evler yapılmış, evet. Ne kadar ilginç. Arkadaşlar, şu binaların hemen önü ana cadde. Çok da kalabalık. Bakın, hemen caddeyi görebiliyoruz. Şurası ana cadde, şokun olduğu yer. Orası son derece kalabalık. Ama hemen evin arkasına geçiyorsunuz. Buralar son derece tenha. Evet. Çok güzel ortamlar. Burası geniş, ferah. Ben böyle alanları gerçekten seviyorum. Çünkü insana ayrı bir ferahlık katıyor. Evet, buradan ne yazık ki karşıya baktığımda çok güzel bir alan görüyorum demeyi çok isterdim. Şöyle görün istiyorum. Tekrar rica ediyorum hepinizden. Ne olur dikkat edelim. Şu güzel alanlar yanmasın. Çünkü dünya için çok önemli bu ağaçlar. Ülkemiz için çok önemli. Hepimiz için gerekli olan ağaçlar yanmasın. Tabii aynen. Birçok yer aynı durumda. Bu Çok. tepe gördüğünüz karşı taraf. Evet, karşısı Onun arka gösterdim. tarafı. Sonra Germiyan Köyü'nün girişi. Evet. Sonra deniz kenarı, o nasıl diyeyim ben size, şeye gelmeden daha Germiyan Köy yoluna giriş var deniz kenarında. Orayı geçer geçmez bu tarafa zaten oradan başlıyor yangın. Çok geniş alanlar yanmış, çok üzüldük. Böyle alanları gördükçe gerçekten çok üzülüyoruz. Evet, burada yine güzel şirin evlerin olduğu, çiçekli bölgelerin olduğu yerlerden geçiyoruz. Ve bu alan çok sessiz, sakin demiştim. Bir tek doğanın sesi, bir de bizim sesimiz var. Duyuyorsunuz. Evet, burası limonlu evlermiş arkadaşlar. Siteler. Evet, hemen karşımızda da okul var.
İlkokul değil mi? Buranın en eski ilkokulu. Aynen öyle. Ve tek okulu tek zaten. bina. Evet. Aynen. Tek ilkokulu. Evet, biz daha önce şu alandan gelmiştik buraya. Hatırlıyorum. Adresi bulamadık. Evet, yanlışlıkla ilk geldiğimizde, İlk geldim. evet 3 yıl önce. Evet, şu taraf arkadaşlar okul. Az önce söyledim. Bu bölgenin tek ilkokulu. Daha sonraları TOKİ'ler ve siteler oluşunca ortaokul ve lise oluşturulmuş. Evet, ağaçların sökülüp ev yapılması insanı üzüyor. Ama onların açısından da baktığımda biz de burada yaşamak istiyoruz diyorlar. Çünkü bu alanın çok güzel olduğunu biliyorlar. Dolayısıyla bu ortamdan, buranın havasından faydalanmak istiyoruz. Biz de faydalanmayalım mı diyorlar. Bir şey diyemiyoruz tabii ki. Şu mu? Aynen doğrudur. Evet arkadaşlar, şurası Burada işte açık havada düğün olursa düğün salonu. burada yapıyorlar. Burası mı? Işıklandırma yapılmış. Işıklandırmanın olduğu yer. Arkadaşlar, hemen şu alan, şu kamyonun falan olduğu yer. Bakın, ışıklandırması da yapılmış. Burası açık alan. Da düğün yapılacağı zaman, özellikle yazın burada düğün yapılıyormuş. Ama asıl düğün salonu şu gördüğünüz binadır. Ve düğün salonunun hemen burada yetişkinler için bir alan, spor yapma alanı yapılmış. Hemen yetişkinlerin spor alanının yanında da bir park. Bu her çocuk için mi, yoksa anaokulu falan mı var? Burası masal evi köyü. Masal evi ne yani? Ya çocukların burada gelip zaman geçirmeleriyle ilgili. Ücretli değil. Ücretli değil aynen. Ücretli olmayan belediyeye ait masal evi. Yani çocuklar gelip burada oyunlar oynayabiliyorlar değil mi? Aynen. Evet, burada arkadaşlarıyla zaman geçirecekleri güzel bir alan, masal evi. Unutmayalım, böyle güzellikler yaratılmış burada. Evet, şurada boş alan var. Burada çok fazla boş alana rastlayamıyoruz. Ve evler. Evet, değerli muhtarımızın tanıtımıyla pek çok yeri gezdik. Evet, diğer taraftan çekmiştim masal evi. Girişi buradan. Gerçekten güzel bir uygulama. Ben ilk yanından geçtiğimde orayı çocuk yuvası gibi zannetmiştim. Ve evet, düğün salonunun arkasındaydık biz. Şurası girişi oluyor. Evet arkadaşlar, Börekçiler Çarşı'nın olduğu noktalardan geçtik. Börekçiler, kafeler, çay ocakları, kahveler ve marketlerden geçtik. Aslında kalabalık bir yer. Evet, oldukça kalabalık bir alan. Ve gördüğünüz gibi şu an karşımızda da görüyorsunuz, sağlı sollu siteler çok fazla. Çok kısa sürede, Yukarı kısımda da çok var. evet, çok kısa sürede bu hale geldiğini söylüyorlar. Tabii ki eski yerleşim yeri olan alanın hemen arkasında da siteler var. Ekim alanları
ekim kısıtlılığından kaynaklı iş göremez hale gelince insanlar elden çıkarmaya başlamış. Dolayısıyla bize söylenen bilgiler doğrultusunda konuşuyorum. Daha sonrasında böyle villalar, siteler yapılmaya başladığı için oldukça kalabalık bir hal almış. TOKİ'ler gelmiş gibi. Birisi kamera dışında şunu söylemişti. Babamın dedi şurada bir marketi vardı. O marketin kapısına sadece bir tane sopa koyardı. Kapısını bile kapatmadan sopa koyardı. Gelirdi eve, yemeğini yerdi, namazını kılardı. Kimse içeriye girmezdi. İçeride kimse yok diye. Ama şimdi ne yazık ki bir yakınının, başka bir yakınının marketi varmış, işletiyormuş. Kilitli, kepenkli olmasına rağmen yine de insanlar içeriye girip bazı malzemelerini almışlar. İşte dileyelim ki bunlar son bulsun. Gönlümüz yine insanlığın kazanması yönünde olsun. İnsanlar sevgiyle yetişsin, yeter ki bütün bunlar son bulacaktır. Şu anda hakikaten çok üzücü alandan geçiyoruz. Sağlı sollu yanlış alanlardan geçiyoruz. Ne olur dikkat edelim. Bu alanlar bizim nefes alanlarımızdır aslında. Baksana ya. Evet, gerçekten üzücü. Bir daha böyle anların yaşanmamasını dileyelim ve böyle görüntüleri olmadığı zamanlar dileyelim. Bu bizim tabii ki nacizane dileğimiz, arzumuzdur. Evet, gerçekten reislere insanıyla, ortamıyla sıcacık, sevgiyle yaklaşıyorlar, sevgiyle konuşuyorlar. Gerçekten çok keyif aldık. Keyifli çekimlerimizden birisi de reislere çekimidir. Bu tarafa yolunuz düşerse mutlaka uğrayın derim. Kahvesinde bir çay için, lokantasında bir yemek yiyin. Emin olun, sunulan o sevgi var ya, yediğinizi, içtiğinizin lezzetini kat be kat artıracaktır. Evet, bizden reislere çekimi bu kadar. Sizlere keyifli seyirler diliyorum.